Naaiv mienh muoz-doic aac, ih hnoi yie mbuo aengx daaih gaeqv ndie oc. Aengx ziux deix bun mbuo muoz-doic yietc zungv mbuo mangc, mangc taux yie mbuo gaeqv ndie nyei dorngx naaiv. Naaiv yie mbuo nyei giemh naaiv gaeqv ndie orqc. Ih hnoi yie mbuo daaih gaeqv diuh ndie heuc zoux nzimh diux. Diuh nzimh diux se doix taux mbuo muoz-doic haaix dauh buoz-zaux mbungv mun, yietc buoqv se mbuo nyei janx mun aqv. Janx-zei gorngv se ndau se thần kinh tọa, yiem mbuo nyei jaaix mun njiec taux ndiev mbuo nyei zaux, zaux nqo mingh se mbuo se zuqc maaih diuh nzimh diuh siqv. Naaiv, ih hnoi yie mbuo i hmuangv daaih orqc, ziux deix bun meih mbuo mangc, yie mbuo ziex jangx gaeqv duqv gaux mv diuh daaih. Ih hnoi yie mbuo daaih gaeqv i diuh ndie. Da'yietv diuh se gaeqv diuh nzimh diuh siqv. Naaiv, gaeqv daaih naaiv ninh za'gengh hnangv nor deix siqv siqv naaiv oc. Nzimh diuh ninh maaih jiex setv maaih deix cuotv bi nyei, yie mbuo se nongc ninh maiv cuotv bi mv diuh. Naaiv, gaeqv daaih ndau wuov siqv siqv naaiv. Naaiv oc, bun meih mbuo mangc dangh maah, naaiv ninh nzimh diuh siqv se za'gengh hnangv nor deix siqv siqv nyei oc. Naaiv tengx mbuo nyei buoz-zaux mbungv janx mun. Mbungv mun, janx mun se yietc dingc oix zuqc maaih zengv diuh nzimh diux. Naaiv, ninh diuv diux naaiv oc. Diuh se heuc zoux nzimh diux lorqc. Naaiv, mbuo muoz-doic haaix dauh nyei janx mun ndau se thần kinh tọa se oix zuqc lorz taux diuh nzimh diuh siqv daaih. Zorpc zeiv ziex diuh nor, zorpc zeiv wuov dunh nyei saeng hmei, gu daic hmei, mbingh ndioux hmei, ziemh zorng yietc zungv aqv. Mbuo gapv daaih se buov hopv, yietc nyungc yietc nyau, buov daaih hopv oc. Haaix dauh buatc yaauc nyei nor duqv coffee tengx a'son chia sẻ mv deix video bun camv dauh mienh muoz deix duqv hiuv duqv. Gorngv taux mbuo muoz-doic nyei dorngx mv maaih nzoih ndie nor se oix nongc ndie nor meih mbuo gunv heuc daaih bun a'son. A'son naaiv mingh zuiz mingh bun meih mbuo oc. Ih hnoi yie mbuo gaeqv i diuh. Da'yietv diuh se diuh nzimh diux. Da'nyeic diuh se gaeqv wuov diuh namh diepv biouv nzimv. Guaiv wuov diuh maiv gaengh buatc, yie mbuo gaeqv liuz diuh naaiv duqv yietc buix lorqc. Dangh yiem lorz diuh. Gorngv nzengc mbuo naaiv oc mienh muoz, duqv coffee tengx yie chia sẻ video bun mienh muoz buatc camv deix.